Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Logitech K360 kablosuz klavyenin incelemesini yapacağız. Benim aldığım siyah modeli fakat renkli modelleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi kutusunu açalım bakalım. İçin bunu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Ve bununla aynı zamanda diğer Logitech cihazları da kontrol edebiliyorsunuz. Yani mouse'unuz mesela Logitech ise kablosuz bir şekilde bununla bağlanabiliyorsunuz. Şöyle klavyemizi çıkartalım içinden. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. İşte kurulum kılavuzu. Şu üzerindeki poşeti çıkartalım. Tamamen plastikten yapıldığını söyleniyordu. Tuş sesleri yani benim klavyeme nazaran çok daha az diyebilirim. Şöyle benim klavyemi göstereyim. Şöyle. Evet, bunda çok daha tok bir ses geliyor klavye tuşlarından. Duyabileceğiniz gibi. Evet, şöyle parlak bir yapısı var gördüğünüz gibi. Az önce olduğu gibi mat değilmiş. Şimdi klavyenin burada müzik durdurma, ileri alma, geri sarma gibi tuşları var, multimedya tuşları. Sağ üstte de ses kapatma, ses kısma ve ses açma tuşları var. Burada da aynı zamanda klavyeyi tamamen kapatabilmeniz için şöyle bir tuş yapmışlar. Klavye diğer normal standart klavyelerden gördüğünüz gibi küçük. Ama evet, yazı yazması çok güzel olacak gibi geliyor. Çünkü tuşların arasında şöyle boşluklar var benim klavyede olduğu gibi. İki tuşa birden basmak biraz zor. Yani şöyle gördüğünüz gibi iki tuşa birden basamıyorum. Kickstand 2 tane. Onların altında da yumuşak pedler var. Aynı zamanda şuralarda da yumuşak pedler var. Masanın üstünde kaymasın diye. Şimdi burada ne var? Evet, Duracell piller var. Bu ok pilin çalışmasını engelliyor. Bunu çıkartıyoruz. Sanırım şimdi çalışacak klavye. Eğer şey yaparsak aynen. Ve Logitech bu pillerin yaklaşık bir 3 sene mi 2 sene mi ne gittiğini iddia ediyor. Onu denememiz gerekiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Laptopunuz için ekstra bir klavye arıyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben de zaten kullandıktan sonra tecrübelerimi sizle paylaşırım seve seve. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.